Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke guys, kami dari tim Meranti Mistis akan melakukan penelusuran di bangunan yang terbengkalai di kantor camat Rangsang Barat dan mengungkap cerita misteri yang ada di sini. Baiklah guys, bisa kita lihat di belakang. Tenang. Oh, sabar. Iya. Tenang. Assalamualaikum. Kamu punya tubuh anak ini? Keluar. Hah? Keluar. Kenapa keluar? Gak mau masuk ya? Kucing keluar guys. Suruh masuk lah. Nolak. Kenapa dia takut? Tadi paksa. Dia takut. Kamu kenal dengan dia? Kenal? Oh, pendatang. Hah? Hai. Coba aku bantu tarik pocong tuh ya. Gak mau juga. Gak mau juga doang. Jangan baik. Ini pertarungan datang ya. Ini bukan musuh. Mundur. Ya. Dia nantang kamu, dia nantang pocong tuh. Dia nantang pocong, bukan nantang kamu dah. Dia ada masalah sama pocong tuh. Aku bantu tarik ya. Mundur. Jaga. Sini aja. Oke. Gitu Bang. Hah? Ini
penarikan pocong, penarikan pocong dalam tubuh teman-teman. Allah. Coba kalau Mbak kunci tu, dia mungkin bisa jelaskan apa masalah. Tadi tu. Terus kita akan penukaran satu sosok ya. Kuntilanak dan dia. Ayo. Lama betul. Lama. Dia ni. Kau kasih air dulu. Minum dulu. Duduk. Lagi dah. Guys, kita masih penasaran dengan si pocongnya ya. Apa penyebabnya nggak bisa masuk? Akan membongkar misteri ini. Kok pocongnya bisa masuk? Bisa? Hah? Pocong? Apa pocong ganggu? Nyerang? Hah? Mbak Kunti? Intro. Apa pocongnya? Pocong apa? Hah? Pocong apa? Pocongnya nyerang. Wah, apa sebenarnya? Wah, dia siapa namanya? Coba tanya siapa namanya? Jack Ibel. Hah? Ini Ibel itu siapa namanya tadi? Ini siapa namanya? Namanya Ibal. Namanya siapa? Oh, yang masuk. Coba. Terlalu banyak yang foto.
tuh. Oke. Bocah sarungan ya. Kita naruh masuk ke Tekon. Jodoh. Jaga nak masuk bang. yang ini nak taruh dengan botol. Jadi itu mana? Keluar dulu ya. Enggak mau? Bawa. Nantang. Nantang, nantang. Oh, nantang kamu ya. Jangan masuk sini aja. Jangan masuk sini aja. Jaga aja. Jangan masuk. Itu ada biji. Itu ada anak nih, anak nih sini nengok. Anak nih sini nengok. Tuan kamu sini nengok. Dan tak ada apa-apa pocong tu dah. Dan tak ada kekuatan. Itu masih di bawah kamu tuh. Iya. Iya, dia nantang kan. Dia dah tak ada apa-apa. Itu masuk ke tak. Jadi keluar dulu ya. Jaga. Dia tak mau dari tempat persembunyian dia tak mau keluar. Dia dah salah. Banyak makan tak sedap. Ini kok usah masuk tinggi. Bacaan. Awas pocong. Masuklah dulu dia. Woi, berdua dia bocong. Jaga zing. Jaga depan sana. Kau jaga zing. Dia ada badan yang putih dia ni. Sini dia semua jepang di sini. Ini aja. Ini keluar ni. Kita keluar dia. Sini aja. Keluar je dulu, biar aku keluar kan. Dah. Tunggu keluar. Tunggu keluar. Keluar. Kau keluar. Yuk. Tunggu luo. Go. Keluar. Keluar. Balik. Sana Zen. Jangan ya. Oh, iya. Keluar. Yang mau keluar dia. Keluar. Yuk, main dua yuk. Dua. Kita sini. Angkat kaki kau dulu. Main dua. Mungkin mengenaskan. Ya, tahu. Tangan dulu. Tangan sama ikut.
Tahan cok, tahan cok. Kita lihat guys mukanya guys, pucat. Belum pocongnya. Pocongnya apa betul? Tinggal betul dia. Dia ni buat dia. Ayam dah. Dia makan dia. Takut nih kan dong. Kunci depan, kunci belakang. Dia nanti. Digait. Dia ni tubuh tua juga, terlalu lama tu. Dia belum biết. Dia tahu juga buat. Tahu. Cuma dia tengok tubuh tua ni ke tak sial. Digait aja jumpa. Digait aja di sana aja. Di sini kan bisa tahu. Dulu ya. Kita tengok bola itu jangan pegang, dia beli apa ni. Kalau ni mudah je makan ni kan. Dia nak makan ni Potongnya yang sangat menantang ya guys. Ini kepala dia, batu. Dia yang kotik yang sini. Keluar dulu ya. Anda keluar bang. Ini. Ampun. Go ya. Hasil kami bentuknya sangat keras, tempatnya sangat keras ya guys, sangat berbahaya bagi teman-teman yang main sering ya, haraplah jangan sekali-sekali main malam di sini. Di sini ada 3 pocong ya, yang pertama pocong, celana dan genderuwo. Bocah.